Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami berada di, jadi ini guys, ini sekarang ada di pasar baru, di lapaknya bakul-bakul kuliner ini ya. Dan kebetulan ini di sini sedang angin kencang ya, anginnya sangat kuat sekali, sehingga tadi itu ada payung-payung di sana yang dipasang airnya sama bakulnya itu dilepas. Kemudian tinggal dua ini, dan ini adalah lapak kami ya, lapak siomay ikan tenggiri Mas Jawa. Dan kami punya inisiatif untuk membuat bandul ya, pemberat, agar payung ini kalau diterjang angin itu tidak kebalik ke atas, yaitu dengan menggunakan ini guys, menggunakan ini air ini ya. Jadi ini menggunakan air ya, yang dibungkus oleh plastik ini, plastik dagangan, plastik siomay ya. Jadi keadaannya seperti ini ya, dan ini sungguh bermanfaat. Dan yang punya ide ini adalah ini ya, yang punya ide ini adalah bakulnya, ini bakul kuning ya, istri tercinta. Dan masya Allah ya, dan ini terbukti caranya ini sangat efektif sekali. Tapi tidak tahu ini gurunya siapa, ternyata gurunya itu adalah dari inisiatif sendiri seperti itu. Dan mungkin buat para pedagang-pedagang kuliner yang berada di luar, yang menggunakan gerobak-gerobak atau menggunakan meja-meja portable ya, yang memanfaatkan payon atau tempat apa ini agar tidak panas atau terhindar dari hujan, bisa memanfaatkan ide kami ini ya. Ide kami ini yaitu dengan menggunakan plastik yang diisi air, sungguh bermanfaat sekali. Baiklah, demikian yang dapat kami berikan pada konten kali ini. Semoga bermanfaat. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.